Chère époque, auras-tu l'obligeante étincelle de m'écrire bientôt? J'attends de tes nouvelles. Je pense à toi souvent, et j'en arrive à croire que tu ne répondras qu'au travers de l'histoire. Il me semble te voir parfois. Souvent, les yeux de mes amis brillent embrassant tant de feu où tantôt lui bonté, tantôt fredonne rage, que je ne saurais dire à qui te donne un âge si l'époque est de fer ou si son âme est d'or. Qu'importe à le message au chevet de sa mort combien de cernes vont s'ajouter au passé. Je t'ai vu ci et là, dans la nuit lassée aux abords d'un café chanter ta sonatine. Dans un vaste palais aux pieuses latrines souffler tes airs coquets et siffler sans vergogne le fond de la bouteille enviée par l'ivrogne. Dans la balle excitée qui atteindra son but pour l'argent, pour la gloire, ou bien dans la dispute. Dans les mains en berceau qui jonchent les trottoirs, dans le doigt implacable arguant « il est trop tard ». Dans les balles costumées où la cravate est reine, je t'ai vu entonner, et quelle fut ma peine. Le chant du privilège ou droit écartelé qui martèle devoir sur toutes les télés. Et je pensais passer comme un soleil éteint sur ton corps en ruine, annoncé par Pétain, par peur et inquiétude en défiant ton axe de devoir être Hercule et de n'être qu'Ajax. Je passais tête basse au plus froid de l'hiver, seul, cherchant un monde que nul n'a découvert. J'allais, chemin faisant, rencontrer sur ma route enfants, femmes, hommes, et j'étais à l'écoute. J'admirais leurs efforts, j'élargissais mon cercle, et je compris alors que la portée du siècle rayonnait alentour, inventant son destin. Pincée de liberté qu'invoquait son instinct, elle ébruitait la joie comme le vin enivre. C'est qu'elle avait compris le sens de ce mot. Vivre. Que ta progéniture est belle, mon ami. À quel charmant humain as-tu donné la vie? Ou du moins laissas-tu, et ce fut sans tendresse, en ton sein se mouvoir ces mains corps qui se dressent aujourd'hui contre toi, nouveau Zeus s'évertuant à débâtir l'empire où s'empiffre le temps. Époque tiraillée, époque à deux visages, Janus aux yeux féconds qui voit deux paysages. Quand seras-tu enfin conjugué au présent? Je vois déjà d'ici ceux s'en allant disant « Rien n'est tout noir tout blanc, et quel manichéisme !» Pourtant le siècle tangue entre égo et altruisme. Et quand l'aube s'éveille et que je vais au monde, que je vois le facteur qui médite sa ronde, la boulangère rire et le badaud flâner, le chanteur qui s'échigne à ne voir se faner les mélodies en fleurs que le temps n'assécha, la voisine de chêne entourée de ses chats reposés dans sa cour, où la radio grésille en couvrant la chanson d'une robe résille, me saluait tendrement de sa main éloquente. Et les regards croisés aux ententes fréquentes semblant dire « Je sais », et j'en vois la beauté. Quand je sens en chacun livre communauté, dans un être bondir tous les cœurs qui vécussent la jeunesse tenir à la vie mordicus, et quand m'arrive un train où m'attend Babylone, où tous les continents convergent et bourdonnent, français, anglais ou wolof, arabe ou espagnol, colorant mes trajets, finissant à l'école où, comme heureux soldat n'ayant de rendez-vous, je dis à tes enfants, vivez, l'engagez-vous. Alors tu m'apparais dans ta robe de noir et de rouge emmêlée, mais toujours en retard. L'humanité toujours souffrira de ses vices. De Néron à Hitler, l'histoire refait justice. Mais contre la bêtise où la mort imbécile se lie honteusement dans son regard docile, et contre tout fascisme, idiot ou étatique, d'Orient ou d'Occident, râlé ou médiatique, une armée infidèle à toute vérité aujourd'hui se rassemble et parle en héritier d'un passé où les droits se sont faits pluralistes. Qu'on les nomme rêveurs, je les vois réalistes. Debout, joins-toi à nous, écris-nous bientôt. Que ta voix nous parvienne et arrive tantôt avant le crépuscule, où se perdront les morts. Car, si tu es de fer, hélas,
ton âme d'or.